weer in de loch, d'r is wat machtigs aan de hand. 't Vastelaovesvirus zit weer in 't Limburgs land. Veer zeen de minse straole, kiek ins wat e sjoen gezich. Veer laeve wie de windjes wied, veer veule us zoe lich. Oze wintjerslaop, dae is veurbij. En kiek noe toch ins hei. Limburg laef mit de vastelaovend. Limburg laef mit die daag weer op. Van de merge tot den aovend stiet hie alles op de kop. En de loch is gevuld mit leedjes, alles wuuert hie weer opgefleurd. Want de herte van de minse zien noe roead, gael, greun gekleurd. Dit veult zoe geweldig wie e werm nes. En ein dink weit ich zeker, dit is Limburg op zien bes. Limburg laef mit de vastelaovend. Limburg laef mit die daag weer op. Van de merge tot den aovend stiet hie alles op de kop. En de loch is gevuld mit leedjes, alles wuuert hie weer opgefleurd. Want de herte van de minse zien noe roead, gael, greun gekleurd. Limburg laef mit de vastelaovend, det is wat hie noe gebeurt. Ich kóm effe veurlangs. De vogel! De vogel! Jao. Vogel, höb geer al e bietje de vleugels kinne oetslaon vanaovend? Jao, ich dink 't waal, hè. Ze vliegt al bijna weg nao de vastelaovend toe. Ich kiek effe nao 't panel. Jao, zèk 't mer. Jao, ich weit 't, dus ich gaon niks zègke. Moogs niks zègke, want dan hure de bure. Ich höb 'm allein taenge Karen gezag, ze haet 'm al opgesjreve. En Karen, doe dinks ouch det 't in de buurt kump? 't Is neet 100 procent, mer ich dink det... Jao, mer es ich det zègk, is 't 100 procent. Nae, nae. Noe, ich dink waal... Nae, veer höbbe ein vermoede. Jao, waal ein vermoede. Jao, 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 jao. Ich gaef 't nao de bure. Mer prachtige performance. Jao, absoluut. Noe, 't is ein plaetje, hè? Jao, zeker, zeker. En ouch de maedjes van Let's Do It achter, hè, moge ze neet vergaete. Mooi, mooi, jao, jao. Prachtig. Super. Marcel, de vogel. 't Is d'r eine van ós. Jao, det is d'r eine van ós. Jao, mer veer weite 't toch ouch, Marcel? Is 'r enig idee, Marcel? Jao, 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 jao. Jao? Of veer weite 't ouch. Had geer neet gedach, hè? Jao, Marcel zag 't direk. Jao, det is 'r. Jao. Jao, direk. Nog ein oet Beesel. Ich dink 't neet, ich dink 't dichterbij. Mer mooi gedaon. 't Is zeker ein van deze kant van de Maas. Jao. Want bie ós in Beesel zinge ze zoe neet. Nae, klop. Nae, mer ich mós ouch effe drie kier good kieke en vief kier good loestere, mer Is d'r vermoede? Ich höb zeker ein vermoede. Veer höbbe 't eigelik good, joh. Veer höbbe 't ei al gelag. Veer weite 't. Veer höbbe 't ei al gelag, hè? Jao. Jao. De vraog, ich bön benuujd. De vraog is natuurlik of geer allebei 'tzelfde vermoede höb. Jao, mer det hove v'r nog neet te zègke, hè? Moge v'r neet zègke, hè? Nae. Gaef häöm of häör nog efkes ein daverend applaus. Zeker.